Президент Гаглойты Алан фембӕлд парламенты фыццаг сывзӕрсты депутаттимӕ, кӕцытӕ 1009 аз дыккӕгӕм азы дыууын фарастӕм май райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт. Паддзахады сӕргълӕг раарфӕ кодта депутаттӕн ацы хъуыддаджы тыххӕй. Абон нӕ райгуырӕн бӕстӕ стыр бӕрӕгбон, паддзахадон бӕрӕгбон нысан кӕны 32 азы размӕ. Паддзахадон хъуыдыйӕ райгуырӕн бӕстӕйыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, стыр къахсӕф, стыр хъуыддаг арӕзт ӕрцыд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны адӕм ӕнӕфӕзилгӕйӕ сӕ хӕдбардзинадыл, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы райрӕзтыл архайдтой. Хӕдбардзинад дӕр бантыст, сабырдзинад дӕр нӕм ӕрцыд, ӕмӕ хӕвсы хъуыддаг райдыдтат ӕмӕ сарӕзтат сымах. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта ӕмӕ банысан кодта, Ирыстоны паддзахиуӕгады рӕзтмӕ сӕ хайбавӕрд ӕгӕрон кӕй у, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн та сӕ бакӕнгӕ куыст у цӕвиттойнаг. Абон кӕстӕр фӕлтӕртӕ хӕсджын сты цӕмӕй ахӕм бӕрӕгбоны алыхатт дӕр базурӕм, ӕрбахонӕм уӕ, арфӕ дӕр уын ракӕнӕм, бузныг дӕр уын зӕгъӕм. Ӕмӕ уын арфӕ дӕр кӕнӕм ӕмӕ уын бузныг дӕр зӕгъӕм. Уӕ къухсӕф, уӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн баззадис сабидтонӕн. Ӕмӕ ӕвзыг къухсӕфӕй кӕстӕр фӕлтӕрты фӕхӕсджын кодтат, цӕмӕй уыдон дӕр афтӕ архайой. Кӕсырдӕм ӕскъуыддзаг кодтой нӕ фыдӕлтӕ, сымах дӕр хӕвсы хъуыды ноджы фӕтыхджындӕр кодтат, ноджы кӕстӕр фӕлтӕрты ныфс бауагътат ӕмӕ фӕндаг фенын кодтат, чердӕм хъӕуы цӕуын, кӕимӕ хъӕуы сомбон аразын. Кӕсырдыгӕй нын ис ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ знаг дӕр чердыгӕй уидӕн иу хатт дӕр банысан кодтат. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой абоны онг чи нал фӕцард, фыццаг сывзӕрст парламенты уыцы депутатты рухс нӕмттӕ. Хъыгагӕн, Еуӕд ацы хъуыддагыл уе хсӕн чи тӕвдидонӕй бирӕтӕ нал ис, фӕлӕ чи ис, уыдон семӕ иумӕ Ирыстоны историйы сӕхи сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыссой. Фидӕны фӕлтӕртӕн ацы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн цаутыл хъӕуы дзурын ӕрвылбон дӕр. Фыццаг сывзӕрсты парламенты депутаттӕ цы зындзинӕдты сӕртыл рахызтысты, цы бавзӕрстой, цӕмӕй нӕ абоны фӕсивӕдӕн сӕ фидӕн сабыр, рӕсугъд уа, цӕмӕй нӕ историйы цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕй рох мачи уа. Ацы хъуыддаг арӕзт куыд цыди, афтӕ иугъӕдзӕнӕй кӕстӕртӕн, нӕ сомбоны фӕлтӕртӕн сӕ хъуыдыйы фидарӕй иугъӕдзӕнӕй куыннӕ нывӕрӕм, уӕд мӕсыг фӕсудын байдайы ӕмӕ сымах сывӕрдтат бындур. Мӕсыгӕн Хуыцау бахизӕд, йӕ бындур гыццылдӕр куы фӕсуда, уӕд уыцы мӕсыг бирӕ нӕ фӕлӕудзи. Депутаттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, сӕ архайдӕн сын ахӕм стыр аргъ кӕй кӕны ӕмӕ сӕ кӕй ӕрхуыдта, уый тыххӕй. Стыр ӕхсызгон абон фембӕлд ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъын стыр бузныг сымахӕн, Алан Эдуардович, уӕ куснӕуӕлтӕ кӕй дарут, кӕй нӕ хъуыды кӕнут алывдӕр, уымӕн ӕмӕ гӕды ныхас нӕм джейнатӕ куыдзӕвӕрыл нӕ парламенты алы ӕвзӕрстытӕ се ппӕты зындӕр уыди фыццаг ӕвзӕрстытӕн. Уый уыди нохуыр уавӕрты фыццаг ӕхсӕвтарыстон. Мой сессии уыди, ай вообще баззайди историяйы. Дыууӕ боны сессия. Хатдзӕгтӕ сарӕзтам, сарӕзтам хицауад, первое правительство Республики Южная Осетия. Ӕмӕ райстам акт признания провозглашения независимости Республики Южная Осетия. Уыдонӕн сӕ историйӕн нысаниуӕг у тынг стыр. Джиоты Мурат ма ӕрдзырдта ацы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн боны цауты фӕдыл дӕр. Боивыстам, смонаховта исти шагайдаровта боивет кодта. Мӕ ӕмзонд ӕмдыхӕй куыстам. Ну, кӕд-иу исты спорт уыди, ӕддӕр спорт ӕвдыст ӕмӕ сӕ хъуыддаджы фӕдыл. Куыд фӕзынд мӕ партийный уӕддӕджы нал уыди. Мӕ это было просто великое завоевание наше. Ӕвӕццӕгӕн, фыддӕр дӕр уыцы уӕззау рӕстӕджыты гуырдзы нӕм алы бон куы лӕугӕ дӕр хай тыххӕй бакодта нӕ паддзахад, хай тыххӕй нӕ къухы слӕууыдыстӕм. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ерын абон дӕр ӕвзӕрстытӕм сӕттӕ кӕнӕм нӕхи, мӕ мӕнӕ тагъд ӕвзӕрстытӕ сӕрдыстмӕ депутаттӕ бахауа, уыдон дӕр афтӕ ӕмдыхӕй, ӕмзондӕй цы кусой нӕ сомбоны, нӕ абоны боныл дӕр ӕмӕ нӕ сомбоны дӕр. Хӕрзы фӕндон мӕн ис, мӕ ӕй фӕнды не ппӕтӕн дӕр, уымӕн мах стӕм ирон адӕм, Ирыстоны адӕм. Мӕ махӕн хъуамӕ уа райрогӕзон иу партия, Ирыстоны партия. Кӕронбӕттӕны ма президент Гаглойты Алан ноджы иу хатт бузныг загъта депутаттӕн ӕмӕ арфӕ ракодта уыдонӕн дӕр ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзӕн райгуырӕн бӕстӕйы размӕцыдыл, паддзахад фидардӕр кӕныныл ӕмӕ ӕмбӕстӕгты цардуаг хуыздӕр кӕныныл, нӕ сомбоны фӕлтӕрты тыххӕй, Ирыстоны ирд сомбоны тыххӕй. Косты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон.